What? No niin. No niin. Liikumasjadu pastusin. Ma räägin teda. Aa, normaalne. Et loomulikult minu jaoks isiklik ühendus, connection ongi see, et ma ise olen hobunaine. Ma armastan hobuseid ja ma olen naine. Okei. Et no see oli loomulikult esimene asja, et vau, et nii äge. Aga kui ma hakkasin nagu tegelikult sügavamale minema selle teemaga, siis minu jaoks tuleb siit kaks teemat välja. Nii. Et üks asi on see, et ikkagi kohati jääb mul mulje, et naisi ja ka hobuseid võetakse kui produktid, mis on eesti keelne sõna. Nagu, noh, nagu jah, just see, et rikka... Asjad või? Just. Jah, et, nagu asjad enab. Just, et jah, mingi rikas mees võtab endale hea, nagu sellise ilusa naise. Ja noh, ilus naine võibolla tahab ilusat hobust, aga mis selle teed? Noh, seda ju... Abiks ikka, jah? Okei. Et see, noh, mis nagu minu mõelest mind nagu häirib tegelikult elus, vaata. Või noh? No tegelikult, noh, ma ei tea. Ma ei tea, et see üldes kohta kuskil oleks, kus oleks unnik naisi rivis, et sealt saad võtta ja valida mingi kaasa. Ei, noh, see ei olegi rivis, see ei olegi, aga see on see mentaliteet, mingisugune mees... Noh, hästi palju on ja alustakult võetakse trofee naine. Aa, okei. Jaa. Noh, et see teema, mis mind nagu isiklikult hetkel ärritab või nagu siis ütlema kasvõi see sama, et vanem rikas mees võtab siis selle noore ilusa värske naise. Et noh. Äkki on vastupidi. Seda ka. Äkki on nagu vastupidi. Võibolla see ei tööta sedapidi, vaid töötab hoopis teistpidi. Ma arvan, mõlemad pidi tegelikult, sest ka... No oleneb juhtumist, oleneb juhtumist. Just, ja seal ongi see psühholoog. Aga mõnikord leiavad ka teine teist äkki. Just, et ka noor naine tegelikult vajab seda turvalisust, mis see nii-öelda rikas mees siis pakub on. Jaa, no seda nii kui nii, jah. Aga noh, see on lihtsalt kõrvalteema minu jaoks. Minu jaoks isiklikult on ikkagi see hobu hing, mis minul endal on sees. Et ma täiesti niimoodi tunnengi. Et sa oled nagu hobune või? Jaa. Et sa jalutad mööda karjamaad ringi ja sööd rohtu ja midagi siukest või? Mitte päris nii. Ei, see oli nali. Jaa. Mitte päris nii, aga võib olla. Viimasele ma olen maal kõlid. Aga see ongi selline, mõnedel inimestel on nagu side erinevate siis... erinevate... Ma ei taha öelda asjadega, aga asjadega siin maailmas. Sinul on kunstiga, minul on hobustega. Kui ma olin juba väga... Okei, ma tegelen ka hobustega mingil määral, mitte ainult kunstiga. Ma tegelen nii hobuste maailmisega kui ka päris hobustega. Et kui ma olin juba väike lapsis, ema oli väga vihane, kui ma autoga sõitsime, siis nii kui hobused, et ega mängi karjatasin hobused. See on mingisugune selline hingeside. Et minu jaoks lõppkokkuts ikkagi näitab sellest hingesidet. Okei. Mis nagu on mingite inimeste sees. Jaja. Nagu ta siin on sees. Ja selle vastu ei saa tegelikult. Selle sideme vastu ei saa. Ma olen ka teinud siukest asja, et sõidu ajal, kui ma olen näinud, et mingid hobused on, siis ma olen kõrvale tõmmanud, läinud vahepeal süganud neid hobuseid natuke ja siis edasi sõitnud. Mingitele tuttavatele ma tegin ka nalja. Mingil suvalises stallis läksime sinna sisse ja ma ütlesin, tegin nalja, et kuule, teeme hobuse sügamispausi. Ja siis läksime sinna mingisse talli sisse ja ma läksin ees, nemad tulid järgi nagu. Ja siis ajasin seal juttu inimestega ja siis näidati meile, tehti veel talli ekskursioon meile ja muidu, et ma ei tea, kuidas selle... Lihtsalt oli väga muhe seltskond seal, et tallis. Aa, ja üks asi, just ma nüüd hüppasin vahele, mis mul ennem tegelikult veel selle tükkiga nagu tuli, et inimesed mõnes mõttes võtavad hobuseid, nagu nad tahad samamoodi suhelda nendega, kui nad inimestega suhtlevad. Tegelikult on hästi vähe hobupsühholoogest räägitud, ma ise olen õppinud seda. Seal on ka muidugi erinevad, üks on nagu natural horsemanship ja teine siis on, kus juhitakse hobust ainult energiaga, ilma mingisuguse... mõjutamiseta. Aga inimesed tegelikult ei ole mõelnud, kuidas suhelda hobusega hobuse keeles. Tegelikult hobused ise siis suhtlevad, seal on nagu dominantsusmängud. Omas keeles. Just, aga nende keel ongi see, et neil on nagu neli faasi. Palun ära tee seda, ära tee seda ja siis on juba hamustus või lõik kabjaga. Ja noh, samamoodi olen ka mine õppinud, kuidas niimoodi siis, et kes juhib keda, ei nii.
jah, ja, ja. Et kas nagu hobune hüüb sind või sina teda. Ja oleneb ka mõni selles mõttes. Et, ja, et see tõi ka nagu selle esile, et kuidas, kas me suhtume, üritame samamoodi nendega suhelda nagu mingite omade vahenditega või me üritame mõelda nii nagu see hobune, kes paistab siin minule natukene kurb olema, kuna me juhi, üritame seda nagu omamoodi, nagu tahtale mingid asju selgeks teha, kuna ei ole lihtsalt teadlikust. Täiesti vabalt võib olla mõeldav nagu, et jah. No tegelikult inimesed suhtlevad ka erinevas keeles. Ja. Nagu, ja. Ma ei mõtle vene ja saksa ja soome või ja. Ja eesti, vaid nagu suhtluskeeles, et ja. Nende arusaamine just. On nagu teissugune. Erinev. Oma filter ja, ees, ja mingis mõttes, et kaks eestikeelset inimest võivad ka rääkida täiesti erinevas keeles. Et keel on sama, aga kohale midagi ei jõua nagu, et sõnad on samad, aga just. Mõte ei jõua kohale. Ja meil on need erinevad filtrid ees, nagu noh, minul on hobufilter kindlasti minul ees, sest ma noh, ühendun nendega. Ja. Aga noh, see on teine filter jälle, see on see filter, et kuidas mul on elu kogemus olnud, kuidas mul oli suhe ema isaga on ja kes oli vägivaldne, kes oli tore, bla bla bla, ja see on see filter kogu aeg ees meil. Ja noh, siis ongi see, nagu sa ütlesid, see erinev suhtlemine, ja. Kuidas me võtame mingit infot vastu ja kuidas no, me loomulikult. Isiklikult mingid asju. Ja. Ja. Noh, näiteks enne mina rääkisin siin sellest, et noh, võetakse produktiine naisi ja ta ja sina naelsid selle peale. Kui mul oleks mingisugune filter ees, ma oleks kohe võibolla ennast halvasti tunnud, et oh, näed, nüüd naeris minu idee peale on ju. Aga kuna ma olen õnneks suutnud selle filtri niimoodi enam-vähem eest ära. Ja ma kujutasin ette, kuidas nagu multifilmis on mingi tootmisliin, kus pressialt tulevad asjad välja. Siis ma kujutasin ette, kuidas tootmisliini pealt tuleb niimoodi mingi 12 minutis välja niimoodi. Ja siis kukuvad konteinerisse ja veetakse rongiga minema. Ja siit tulebki veel vaata mitte. Selle peale ma hakkasin naerma. Ma ei naernud sinu idee peale, vaid ma naersin enda kujutluspildi peale, mis mul sinu sõnade... Baasilt tekkis. Jaa, vaata see ongi see, et sõltub, mis filter mul ees on. Kas ma saan aru, et sa naersid mingit üldse oma asja või ma... Oh my god, nüüd ta naersid minu peale. Aga sa said aru vist, jah? Ei, noh, vahe... Aga sa said ju aru? Praegu, kui seletsid, jaa, aga ei, siis ma... Enne ei saanud. Ei, no mind ei huvitagi, miks sa naerad. Noh, siis sa mõtledki mingi oma filtri järgi, vaata. Jaa, no tegelikult ongi, et see on, noh, tegelikult on seadus on selline enam vähem seaduspära. Et ükski inimene ei mõtle sinust. Ja. Sellist inimest, kes sinust mõtleb, ei ole olemas. Sest tal ei ole aega isegi viitsemist mõelda. Kõik ülejäänud inimesed mõtlevad ise endast. Sest me oleme nii pisi ise endaga. Ja. See on täiesti tavaline, et kõik mõtlevad ise endast. Ma leidsin praegu just ühe inge sugulase veel seal. Okay. See on nagu siis järgmiseks osaks või millekski. Et, tundub nii. Siin, mis meil kaadris on siis just. Tootmisliinilt väljunud naine ja mingi hobune. Pressialt tulnud just. Siin pool on muidu see kiri Made in China. Okei, okay, aga see jääb kaadrist välja. Ma nüüd praegu erutusin veel ühe teema peale, mis okay. seoses sellega käisin just Islandil. Islandil on, ma ütleks isegi, et see ei ole Island, vaid see on Horseland. Sest seal on 300 000 inimest, aga 80 000 hobust. Sa sõidad seal ringi, seal on hobuseid nii palju, need hobus on teissugused. Ja neil ei ole seal ründa loomi Islandil. Ja nad hobused pikutavad seal, nad mängivad ja nad suhtlevad ja nad on täiesti teissugused. Nii. Ja mis seal toimub? Aga seal süüakse hobuse liha ja ka eksporditakse. Algul loomulikult ma olin räiges šokis, noh ise ma ütlesin seal liha ja armastan hobuseid, kegi see hobuseid ma olin päris noh, šokis. Aga siis viimasel päeval, kuna nendel Islandi hobustel on neil 5 käiku, tavaliselt on 3 käiku hobustel, aga neil on 5, et neil on ka tölt, mis on see, kus nad tõstavad hästi kõrgele ja see on mingi fly mode, kus nad hästi nagu kiiresti ratsutavad, kuigi nad on nagu poni mõõtu, aga need saab kasutada kui hobused, nad on sellise horsepoweriga täitsa pekkis. Väiksed hobused? Nad on väiksed, nad lähevad tegelikult nagu mõõtmete järgi poni mõõdu alla. Ja. Ja viimasel päeval mõtlesin, oh, kurat, ma lähen proovin neid hobused ikkagi. Jah, vabandust. Maitstada? Ei, sõita. Küll hobust. Sõita niimoodi, siis ma sain nagu tunda seda väikest hobust. Nii. Ja tal on selline jõud taga ja ta on nii koostuvalmis, ta on nagu ohutu.
ma olen elus nii palju hulle hobuseid tunda saanud, kes viskab maha, kes vaab talli poole jooksu, kes jääb seisma, nii et ma lendan maha, kes raputab mind maha, nagu konkreetselt hullud hobused. Siin nagu ma olen juba. Ja? Nii, siis ma olen selle väikse armsakese peal, kelle selles ma tunnen nii turvaliselt, ennast seda on selline vägevus taga. Me galoppisime, seal oli Viking Expressi nagu selline paketis, kui sa oled edasi juba ratsutada, tahad selle ringi galoppida. Ja sa tunned nagu nii turvaliselt ennast. Nii, miks seda tehakse? On see, et ongi hobused halbade nagu karakterijootega lähevadki lihaks. Mm-hmm. Ja istud selle hobuse seljas, antke mul andeks, ma mõissin seda, sest miks ma pean enda eluga riskima? Jah, jah, selles mõttes, et see on igasuguseid loomi süüakse ja mina ei tea, lihasöömi on täiesti normaalne. Jah, aga pluss veel see... Ma ei tea, ma ei leia, et sellega, see oleks mingisugune kõneväärne teema, et noh, ma ei tea, no, miks on, mitte. Aga point on selles, et tegelikult sul on pärast see normaalne hobune.